Tersa-feira ne'e, mosu dezentendimentu entre deputadu sira husi bankada governu no opozisaun Fretilin iha Parlamentu Nasionál. Dezentendimentu ne'e mosu hafoin deputadu husi bankada CNRT, Domingos Augusto Decker, iha ninia intervensaun iha plenária hasai liafuan Fretilin uluk no Fretilin agora la hanesan ona. Husi liafuan ida-ne'e, mosu kedas reasaun maka'as husi bankada opozisaun Fretilin. Deputadu sira ida-idak hamriik no sai husi fatin hodi halo barullu no hakilar malu, tanba deputadu bankada Fretilin la simu liafuan ida-ne'e. Husu atu iha debate polítika iha plenária ne'e, labele jeneraliza Fretilin ida uluk ho Fretilin ida agora. Buat rua ne'ebé la hanesan. Buat rua la hanesan. Buat rua la hanesan. Rona ha'u. Rona. Imi rona mós ha'u. Imi rona mós ha'u. Imi rona. Rona. Rona mós ha'u. Rona mós ha'u. Rona ha'u. Iha Parlamentu ha'u mós iha direitu atu ko'alia. Ha'u mós direitu atu ko'alia. Hafoin mosu situasaun ida-ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál foti desizaun hodi pauza tiha plenária kuaze minutu 15 nia laran, no plenária hahú hikas bainhira situasaun normaliza, no deputadu sira halo votasaun ba viajen Xefe Estadu José Ramos Horta ba Malázia. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, konsidera hahalok dezentendimentu ne'e hanesan parte ida husi demokrasia, maibé deputadu sira tenke dezenvolve demokrasia ne'ebé di'ak no ho perspetiva kualidade liuhusi sira-nia intervensaun no deklarasaun polítika iha plenária. Se akontese iha Parlamentu, ita espera katak prosesu sira akontese ne'e, ita-nia demokrasia mak to'o nivel ne'e, ita espera katak demokrasia ne'e tenke dezenvolve ho di'ak nafatin, maibé iha perspetiva da kualidade demokrasia. Baik, kualidade intervensaun, matéria sira ne'ebé sira aprezenta, hodi nune'e fó ba povu ne'ebé sira reprezenta ne'e klareza katak asuntu ne'e la'ós polítika, asuntu ne'e la'ós partidarizmu, asuntu ne'e reflete nia situasaun ita. No tuir observasaun Timor Post iha terrenu nota, dezentendimentu ne'e mosu bainhira bankada CNRT halo komentáriu kona-ba problema ró Haksolok nian, no sira konsidera Fretilin bos-bosak povu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.